РачӀа цо хӀисаб гьабизе, пикру гьабизе, рогьалил как жин тӀаде вахъизе сабабалги рекъезаричӀого, сабабалги хӀалтӀизаричӀого, как гӀуждасаги ана, цинги кьижун ккана, какги бачӀо гӀужда. Гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб барзахалда ругегӀан заманалъ, барзах абураб бакӀ ккола, чи хвараб мехалъ къиямасеб къо чӀезегӀан инсан вукӀине вугеб бакӀ ккола барзах. Барзахалда ругегӀан заманалъ гьаб рогьалил как гӀуждасан бахъулеб букӀарал чагӀазе, рогьалил как гӀужда балеб букӀинчӀел чагӀазул бетӀер чӀинтӀизе бугила ганчӀаз. Щиб гъолъул хӀикмат ганчӀаз хас гьабун бетӀер чӀинтӀизаби? Щайгурелъул, гьаб макьу абураб жо, макьул лаззат букӀуна бетӀералъе. Черхалъе, цинги бетӀералъе лаззат букӀуна макьиялъул. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Аллагьас амруги гьабун, как гӀужда базе нилъеда амру гьабун бугелъул, гӀужда гъоб как бачӀеб мехалъ, бетӀералъе хасаб рахӀатги босун кьижунха. Гъолдаго рекъараб гӀазаб гьабула бетӀералъе, бетӀер чӀинтӀизабун доб барзахалда ругегӀан заманалъ къиямасеб къо чӀезегӀан, абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьалъие дару щиб бугеб, диналъул вацал? Дару буго гьадинаб. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъун бицун тун буго. ХӀадисалда бачӀун буго Бухарияс жиб бицараб: «من قرأها في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ». Щив чи вугонанигила жинца Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа иллаллагь цӀаларав къаси. Гьесда аскӀоса нахъе унарила цӀунулев чи, Аллагьасул рахъалъан цӀунизе тарав чи вукӀуна гъосда, ай, шайтӀанасан цӀунизе тарав чи вукӀуна гъо чиясда аскӀо Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа цӀаларав. «ولا يقربه شيطان حتى يصبح». ШайтӀан аскӀобе къаларо, аскӀобе гӀагарлъуларо рогьел баккизегӀан, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къаси вегизе унелъул, кьижизе унелъул Аятул Курси цӀаланани, гьеб мехалъ гьаб рокъосан шайтӀан тӀурун унела къватӀибе, доб хӀама тӀурун унеб кинигиха нахъасан сасалги риччан, тӀокӀалъ гъоб аскӀобе гӀагарлъуларила рогьалил как, рогьел баккизегӀан абун. Гьаб жо нужеца хӀалбихье. Аятул Курси лъалеб бачӀунел лъазеги гьабе. Гьаб жо буго гӀемераб хӀалбихьараб жо. Цинги дунги нужго гӀадин гӀадан вуго. Рогьалил какде вахъуна, кьижун ккарал къоялги рукӀуна. ХӀисаб гьабула, кьижун ккараб къоялъ радал къаси дица Аятул Курси цӀалун букӀанищ абун, цӀалун батуларо. Гьеб цо дару. КӀиабилеб, хӀаракат бахъе, диналъул вацал, кьижизе ине какие чуриялда. Гьеб кӀиябго дару хӀалтӀизабунани нуж божа, ну, конечно, жанисан чиясул къасд букӀине ккола. Къуватаб, цинги рекӀел къасд букӀине ккола жив какде вахъина абураб. Къасдги гьечӀого кьижун кканани кьижун ккун вукӀина, цинги вахъани вахъун вукӀина абун гьединав чиясе я Аятул Курси цӀалиялъ, я щиб бугони бокьараб цогидаб жо цӀалиялъ кумек гьабуларо. Гурого гьаб рехсаралъун бугеб жо гӀемер хӀалбихьун лъалеб жо буго. Элъ цинги гьаб бакӀалда тохлъичӀого, къаси кьижизе унелъул, вегизе унелъул Аятул Курсиги цӀалун, гьанжеги кьижун ккана, дуца рес бугощинаб сабабалги хӀалтӀизаруна, будильникги лъуна, Аятул Курсиги цӀалана, кина каки чуриги гьабуна, кьижун ккана, гьанже дуца гӀузру бачинаха Аллагьасда цебе, БетӀергьан, дица гьадинги-гьадинги гьабун букӀана, кинниги дун кьижун кканаха абун. Гурого, цо хӀисаб гьабураб мехалъ, цӀакъ ракӀ унтулеб хӀал лъугьун бугоха, доб Рамазан моцӀалъ букӀарабги жакъа бугебги данде ккураб мехалъ. Цинги гъоб гӀалимчияс гъоб хъвараб кинигиха, киноялъул сурат букӀараб гӀадаб жо ккана доб Рамазан моцӀалъул нилъее.